lxir fell-awen ay atmaten d tiyessetmatin n Leqbayel. Tumnem s lejnun? Bɛid ccar ay qqaren ilemẓiyen iḥesben iman-nsen sivilizin, ḥaca d imɣaren i yettamnen lfallat-agi. Timɣarin ma ttḥessisent tthuzunt iqerruy-nsent, d tidet tjerbem kunwi tazmert n lejnun, tugadem-tent. Ccher-agi ad nmeyyez kra n lfallat ay jerrben wid izedɣen idurar. Ulama ilemẓiyen di temdinin timeqqranin qqaren d tacahut kan. Ḥebset, ḥassiset. Ad nmeyyez mačči kan lejnun d tiṭ, ad nmeyyez diɣen ma ṣṣeḥ tella lbaraka deg imukan iqedsen, yeɛni deg tiqubtin d timeqbrin, ma yezmer bunadem ad ittkel ɣef tirga i yettargu, ama d iriten ama d lɛaliten, acu tɣilem kunwi? Nebɣa ad nissin, ihi, deffir mkul nnuba, meyyzet swaswa ddeɛwa. Dɣa, ketbet-aɣ-d, nettraǧu tibratin-nwen s lferḥ. Iḍ-agi, akken i d-nniɣ, ad nmeyyez lejnun, acu qqaren medden fell-asen, acu teqqarem kunwi? Ad nmeyyez diɣen acu yettwaketben deg wawal Ṛebbi fell-asen, lxaṭer mačči d lebɣi Ṛebbi ad tidirem dima di lxuf d lweḥc. Ad ilin kra deg-wen ittḥessisen, izedɣen Lezzayer neɣ Wehran, neɣ d temdinin nniḍen timeqqranin n tmurt, neɣ di Fransa. Tettkellixem ɣef lecɣal-agi, teqqarem mačči d ṣṣeḥ. Ma d kunwi ijerrben lxuf-agi, lejnun, dinna deg tudrin n udrar, nebɣa ad ken-nɛawen ad tɣelbem lxuf n tezmert-agi n cciṭan s tamusni lebɣi Ṛebbi fell-awen. D lebɣi-ines ad ken-ibarek, ad ken-isseǧhed, ad ken-isserreḥ si lxuf. Nekkini d baba numen s tazmert n lejnun, lxaṭer neẓra acḥal ɛetben wid yettwaɣen s lerwaḥ-agi imcumen, mačči kan di tmurt n Leqbayel, lameɛna di tmura n lɣerb diɣen. Neẓra s wallen-nneɣ wid i icekkel cciṭan s lerwaḥ-is n dir, ttuserrḥen s yisem n Sidna Ɛisa. Ad ilin kra deg-wen ijerrben tazmert-agi diɣen. Tura, tcekrem Ṛebbi, mi ken-iserreḥ, tellam di lefraḥ d lehna n wul. Ass ar ɣur-i d awal n Sidna Ɛisa, ibɣa ad k-d-yefk leɛfu d lɛafiya. Issen lxuf yellan deg ubrid-ik, izmer ad k-imneɛ am tura am zik. Ass ar ɣur-i, ass ar ɣur-i, kečč i yeɛyaben deg ubrid umenɣi, ad k-fkeɣ leɛfu ula d asteɛfu. Di ddunit-nneɣ llan lerwaḥ n lɛali, llan lerwaḥ n diri. Lerwaḥ-agi, lemɛellem-nsen d cciṭan, yellan zik d lmelk, lameɛna mi iɛuṣa Ṛebbi, yettwaḍegger seg igenni. Seg wass-nni yuɣal d aɛdaw Ṛebbi d wid i t-itebɛen. Medden qqaren lejnun zedɣen di timeqbrin, deg tiliwa, deg imukan nniḍen anida ttilin waman. Ttilin diɣen deg iɛerricen, imi ḥemmlen idammen. Ɣef wayagi, akken tessnem, medden ttagaden ad ruḥen ɣer imukan-agi mi d-yeɣli ṭṭlam. Tesɛam lḥeqq ma tettamnem lejnun zedɣen di lɛibad. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ayagi. Mi la Sidna Ɛisa deg ddunit acḥal d abrid yessufeɣ lejnun si lɛibad, ifka-yasen diɣen i wid i t-itebɛen tazmert ad ssufɣen lejnun s yisem-is. Ḥessiset, ad awen-ɣreɣ seg Inǧil ayen yeḍran yiwet tikkelt mi d-imuger Sidna Ɛisa yiwen umejnun. Bunadem-nni izdeɣ deg iẓekwan, ur izmir ḥedd ad t-icidd. Mi wala Ɛisa s lebɛad, yuzzel ɣur-s, iɛeggeḍ: "Acu yellan gar-i yid-k, Ɛisa, mmi-s Ṛebbi Ttɛala? Dɛaɣ-k s Ṛebbi, ur yi-ttɛettib ara." Yenna-d ayagi ɛlaxaṭer Sidna Ɛisa yumer-as i lǧenn-nni ad iffeɣ seg urgaz. Mi t-isteqsa Ɛisa acu d isem-is, iǧaweb: "Tarbaɛt ay d isem-iw, imi deg waṭas yid-neɣ." Imiren lǧenn-nni iheddren iḥell-as i Sidna Ɛisa, ur ten-issufeɣ ara, lameɛna ad ten-iceggeɛ ɣer kra ilfan iksen dinna ad kecmen deg-sen. S wayagi nefhem issefk-asen i lejnun lǧetta deg ara zedɣen, ama d lǧetta n bunadem, ama d lǧetta n lmal. Sidna Ɛisa yefka-asen lebɣi i lejnun-nni, issufeɣ-iten akk seg urgaz-nni, kecmen deg yilfan. Aquḍar merra igrureb seg ucraruf ɣer lebḥer, mmuten. Fehmet lmital, ay atmaten d tisetmatin, lejnun sɛan tazmert. Bɣan ad ken-ssengren, ad kksen seg-wen tudert i yebɣa ad ken-yefk Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ulamma d lebɣi-nsen ad ken-awin ɣer tmes d lǧehnama, Sidna Ɛisa yesɛa tazmert iḍ-agi ad ken-isellek. Yella yiwen n ṛṛasel isem-is Yeɛqub, iketben imeslayen-agi: Tumnem s Ṛebbi? Ula d lejnun umnen-t, ttergigin seg-s. Ay atmaten d tisetmatin, am zik am tura, ila umenɣi gar Ṛebbi d Cciṭan, gar lxir d cceṛ, mačči kan saɛa saɛa. Lameɛna amenɣi-agi yettili kul ass, kul saɛa, kul taswiɛt. Yerna yessefk-as i mkul yiwen deg-neɣ ad ibedd deg yiwet ǧiha neɣ tayeḍ deg umenɣi-agi. Ulac abrid alemmas. Iban, ma tebɣiḍ ad teffɣeḍ d lɣaleb, yessefk ad textireḍ Ṛebbi d ubrid-is. Yerna d Ṛebbi i s-ifkan i Sidna Ɛisa mkul lḥekma, mkul tazmert deg igenwan f lqaɛa. Sidna Ɛisa yusa-d ad iɣleb Cciṭan d lecɣel-is. Ɣef wayagi, ala d netta i izemren ad k-isellek seg ufus n Cciṭan d lerwaḥ-is. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, mačči ɣef lǧetta d idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lɛalamat, ɣef lḥekwam, ɣef lmirat lqur-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen yellan deg imukan igenwen. Lḥemdullah, Ṛebbi ur iǧǧi wara lmumen tidet mebla leṣlaḥ deg umenɣi-agi. Lameɛna yessefk-as i mkul yiwen ad yerfed leṣlaḥ-agi iman-is, mačči kan ad isel fell-as, ad yini d awal lɛali. Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Begset iman-nwen s tidet." Tidet tusa-yaɣ-d deg Lmasiḥ, ilan d awal Ṛebbi tidet. Iqqar-aɣ-d Ṛebbi: "Lset taziba lḥeqq." Anwa yesɛan lḥeqq zdat Ṛebbi? Ḥedd. Lameɛna Sidna Ɛisa ur nessin ara maḍi ddnub. Ṛebbi yerra-t ddnub f ddemma-nneɣ iwakken s ttukla fell-as d lfedyi-ines ad nesɛu lḥeqq-agi. Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Uqmet iḍarren-nwen aheggi i Inǧil n lɛafya." Amseffer iḥwaǧ isebbaḍen, ula d win iteddun ɣer lexxart yeḥwaǧ Inǧil ara s-iseknen abrid. Win ittnaɣen deg umenɣi yeḥwaǧ taseddarit. Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Ṭṭfet taseddarit n laman, yis tzemrem ad tessexsim tiḥerbunin iceɛlen n wemcum Cciṭan. Ddmet tacacit n leslak d iskinen n ṛṛuḥ. Win ittewten deg uqerruy ad immet." Cciṭan iḥemmel ad isekcem lekdeb d mkul ṣṣifa timucuha n uqerruy n win ittqelliben tidet n Ṛebbi, iwakken ara t-iswexxer f ubrid-nni. Lameɛna win iqqaren awal Ṛebbi, la Bible, isɛa deg ufus-is iskin swayes izmer ad istixer Cciṭan d lekdeb. Tqableḍ iman-ik leṣlaḥ-agi a gma, i kemmini a weltma? Neɣ mazal tettekleḍ ɣef leḥruz ad k-menɛen s tazmert n Cciṭan d lerwaḥ-is? Aytmaten d tisetmatin, lejnun ur ttagaden ara tawurqet s lkaɣeḍ. Ur sexṣret ara iṣurdiyen-nwen ɣef leḥruz-agi. Sidna Ɛisa yezmer ar ass-agi ad isellek s lekmal wid i d-ittasen ɣur-s, imi yedder dayem ad icafeɛ deg-sen. Win iqablen Sidna Ɛisa d ameslak-is, yessefk-as imiren ad isserɣ leḥruz, ad ittaxer ɣef wayen yeɛnan ssḥur d iḥeckulen, imi leḥwayeǧ-agi merra d dduzan n Cciṭan, d lecɣel n ṭṭlam. Tlata iberdan i ijerreb baba uzdam, win ittwaɣen s lejnun. Yenna-d mi yeɛqel-iyi d aqeddac n Sidna Ɛisa, ṣṣura umejnun-nni ibeddel, ittwaɣleb s lxuf akked lɣucc, ibda yettɛeggiḍ. Acu yexdem baba? Acu ara yexdem s tazmert-is netta? Yumer-as i lǧen s yisem n Sidna Ɛisa ad iffeɣ seg urgaz-nni. Lǧen yuɣ-as awal, imi lejnun akk ttagaden isem n Sidna Ɛisa. Acu ɣef? Alaxaṭer s lmut i yemmut, yessenger tazmert n Cciṭan. Sidna Ɛisa yedder ass-agi. Iqqim f uyeffus ayeffus Ṛebbi, ad icafeɛ fell-ak, ma tettekleḍ fell-as. Qbel ara nkemmel tameslayt, ad ken-smektiɣ ɣef xemsa leḥwayeǧ ara ken-iɛawnen ma tebɣam ula d kunwi ad tɣelbem cciṭan d lerwaḥ-is sya ɣer zdat. Amezwaru, ur ttagadet ara lejnun. Cfut, ula d lejnun ttagaden Ṛebbi, ttagaden isem n Sidna Ɛisa. Asmi ara tettekleḍ ɣef Sidna Ɛisa i leslak, ddem leḥruz merra yellan deg uxxam-ik, sserɣ-iten. Ttaxer ɣef wayen yellan d ssḥur lakked iḥeckulen. Ma yezdem fell-ak cciṭan d lerwaḥ-is, imi tqebleḍ Sidna Ɛisa, siwel-as i umeslak-ik Lmasiḥ, ad k-iɛawen, in-as: "Sellek-iyi si tazmert-nsen." Imi Sidna Ɛisa iɣleb cciṭan, ad k-yefk tazmert ad tɣelbeḍ ula d kečč, kemmini, s yisem-is. Ur ḥseb ara ad yezdem fell-ak cciṭan ala yiwet tikkelt, ad d-yuɣal. Ihi ur ttɣimi ara weḥd-k, weḥd-m. Mlil-d kečč d umasiḥi nniḍen, ẓẓallet lwaḥid s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qerreb ɣer Ṛebbi kul ass, kul ssaɛa, ɣer awal-is, swayes tzemreḍ ad tɣelbeḍ cciṭan, ad tennaɣeḍ yid-s s yiskinen n ṛṛuḥ deg ufus-ik. Ittwakteb: "Isem n Sidi Ṛebbi d ṣṣur iǧehden, aḥeqqi yergel ɣur-s, ittili imiren di laman." In-as akka i cciṭan, dɣa ad yerwel fell-ak. Amin. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Ma ur tesɛiḍ ara tektabt n Inǧil ilan d iskinen n ṛṛuḥ, ktebet-aɣ-d, ad awen-nceggeɛ yiwet. Ktebet i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt n Inǧil s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Ktebet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, sutret Inǧil, init-aɣ-d ma tumnem s leǧnun kunwi, ma tjerbem tazmert-nsen. D ayen iḍ-agi, ddurt i d-iteddun ad nmeyyez lbaraka. D acu-tt lbaraka? Ad wen-ibarek Ṛebbi. Tidet ul-ik irkul iččur d ddnub, ɣur-k ulac lḥeqq, ḥaca leɛyub. Lameɛna Sidna Ɛisa isawal-ak, as-d ɣur-s ad tafeḍ leslak.